Un cliente me dijo algo que me bajó al piso de un golpe. Seguíme, porque lo que aprendí de ese momento me cambió como carpintero. Le mostré el mueble orgulloso. Horas de trabajo ahí adentro. Me lo miró unos segundos y me dijo, está bonito. Pero no pagaría eso. Esa frase duele distinto. Porque cuando critican tu mueble, no están criticando la madera. Están criticando tus horas, tus errores, tu esfuerzo, tu oficio. Pero con el tiempo entendí algo que me liberó, no todos los clientes son para vos. El que no valora lo que haces no es tu cliente. Nunca lo fue. ¿Alguna vez alguien te hizo dudar de todo lo que sabes hacer con las manos? Hacé clic en el enlace de mi perfil y descubrí los planos de carpintería.